Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Республикинчи аслӑ классенче вӗренекен яшсемпе хӗрсем олимпиадӑна хутшӑнса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин историйӗпе, Конституципе, Раҫҫейре иртекен пулӑмсемпе, политикӑри лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ тест ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Питӗркасси шкулӗнче вӗренекен Евгений Вазин «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» республика конкурсне пӗрремӗш ҫул хутшӑнать. Обществознани предметне юратса, тӑрӑшса вӗренекенскер мала тухас шухӑшлӑ. Ыйтусем маншӑн ҫӑмӑл пулчӗҫ. Ҫакӑн-ши олимпиадӑсем пулнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Историне пӗлни, правӑна пӗлни пире пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулать малашла. Олимпиадӑна пурӗ 200 яхӑн шкул ачи хутшӑнчӗ. Конкурс хӑнӑхтарӑвне пурӗ 100 ыйту кӗрет. Вӗсене Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ хатӗрленӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп ҫанши олимпиадӑсенче. Вопроссам хӑш-пӗрисем йывӑр, хӑш-пӗрисем йывӑрах мар. Хамӑр ҫӗршывӑн историне лайӑх пӗлмелле, яланах выборсем ҫине ҫӳремелле. Раҫҫей малашлӑхӗ мӗнле пуласси пиртен килет. Олимпиадӑна килнӗ ачасенчен чылайӑшӗ пулас профессине суйланӑ та ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри юрист пулма ӗмӗтленет. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма вӗсене вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Право йӗркине пӗлни, паллах, хальхи шкул ачисене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн демократиллӗ патшалӑхӑн суйлав йӗркине пирӗн лайӑх пӗлмелле. Хамӑрӑн правасемпе тивӗҫсене яланах пӗлсе тӑмалла. Вара эпир чӑн-чӑн гражданин пулатпӑр. Право пӗлӗвне анлӑрах, тӗплӗрех вӗренес тесе эпир, паллах, тӗрлӗрен кружоксем уҫатпӑр. Электив курсӗсем уҫатпӑр. Вӗсенче ачасем тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Халь вӗт кашни кӗтесре тенӗ пекех пӗтӗм пурнӑҫ право йӗркипе килӗшӳллӗн пулса пырать. Ҫавӑнпа та ачасем ҫавна ӑнланса тӗплӗн вӗренеҫҫӗ. Кунта эпир паян пиллӗкӗн килтӗмӗр. Пирӗн ачасем лайӑх пысӑк баллсем илессе шанатӑп. Ҫак предмет, ҫак олимпиада ачасене питӗ кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ачасем малалла тӗрлӗ университетсене, институтсене вӗренме каяҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем юрист профессине те суйласа илеҫҫӗ пуль тетӗп. Ҫавӑнпа избирательная система темӑпа ирттерекен олимпиадӑна малалла та пулать пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫитес вӑхӑтра чыслама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.